ég var alltaf sagt þá hefur þetta. Nei, það er ekki. Já. Nei.
moka hjá honum. Kemstu inn á Veiðisafnið? Það gæti verið að inn á Veiðisafnið. Nei, það er bíll þarna. Já, það býr við það. Það er búið að móka eitthvað. Það er búið að moka eitthvað. Það er bara hérna góð tún. Já, já. Ah, Þetta eru stefnundir framar. Hvað var maður að fara inn? Hann er búinn að hefta fyrir baki þannig að við erum að koma að stafna. Hvað segir þið? Húsasmiðan? Já, Já, 4 og dýrabú. já, Já, og króna. já. Já. Í bæ, skilur húsin, þetta fýkur á túnanum, sko. Það er ekki til að fjúka. Þessi vegur er niður í hérna sveitina. Já, það. Allt svo flókið hérna á Vittvör. Já. Það er kannski alltaf svolítið. Það er allt vel út maður. Já, Í það. skafi og því. Hvað er hérna byggt fyrir fram að þig? Já. Ná í egg. Þá þarf ég að finna leið þannig að hann komist fram. Halló?
að fara í gegnum þennan, sko. Og það með uppbyggjum. Hversu ekki eins og þessi. Það var bara traktorskrúður fyrir. Fíkur hérna upp. Já. Þarna hefði ég getið keypt fíkur. Það var Engisland. Þetta er Engisland. Það er trénar svo stóra að það fellur niður. Já. Þannig að það poppar. Þetta er spennandi. Ha, við kannski fáum að sjá húsið. Stoppa það síðan. Ha, Þegar hann kemur tilbaka, það er allt góð. já. Ha. Síðan fer hann tilbaka og ítur svo til. Já, já, já. Já, hann fer í gegn, hann fer í gegn. Hvar? Þarna snýr hann við. Já. Svo mikið hérna, Nei, nei. þetta er kanturinn bara. Já, ætlar hann bara upp út og snúa við. Já, það. Þetta er ekkert svo að komast inn á planið. Það er ekkert svo snart. Já, sem að hann bjóð til. Ég veist svo komast inn til Gunna. Já. Já. Ekki hvað er hér. Já, já, ertu til í glensið? Við þurfum alltaf að fara hérna inn. Já, tökum nú eitthvað með okkur. Já, það er þetta bara heft að við getum notað þetta. Já, helvít. Þetta virðist vera meira líka því að það ríður svo alltaf. Jú. När du